Gwilym Lloyd Davies di'r enw, a dwi'n o Bala'n wreiddiol. Dwi'n byw yma'n Sir Fôn mewn rhyw hen dŷ henafol, a pen glywys i bod cwmni ffilm yn edrych am rywun i weithio yn y Plas, o'n i'n meddwl se hynny'n syniad go dda gan fod fi newydd roed fyny gwaith, a eisiau rhywbeth cyffroes i wneud rhywbeth gwahanol. Dwi o hyd yn edrych ymlaen at bob peth newydd, rhyw sialens newydd, a phrofiad newydd. Dyna'r sy'n cadw fi fynd, dweud y gwir. Dwi'n gwybod bod fi'n hen, dwi'n cweit mor hen a hynny, ond dwi'n mynd yn hanesyddol iawn, ond dwi'n gwybod dipyn bach o be oedd yn mynd maen cyn i'r hyfel, a wrach ddau ddysgu pyn bach chwaneg. Dwi'n meddwl bod y profiad gennau o'r gwaith dwi wedi bod yn gwneud trwy mywyd yn rhedeg gwestai a bethau felly. Bydd hynny yn help at fyw bywyd mewn Plas. Diolch mor gennau, be fydd o dweud gwir, bydd o'n brofiad gwych.